Er með heilsusamlegum lífstíl er þetta komið í veg fyrir alltaf 4 af hverjum 10 krabbameinssmitum. Þannig að, þú veist, ekki vera að banna neinu neitt, en gerum aðeins betur. Þú veist, lækjum aðeins bjórunum, gerum aðeins oftar út að hlaupa, þess að það er bumbubolti eða hvað það er. Þannig að það vera allir að hjálpast á þessu. Safnaðu, því nú er Mottumars.